zot prezans. Osi, avan mo koumanse, mo ti a tenir a remersie tou bann volonter ki lor terin pou sa kalamite la, ki pou mwa, li di grandman a bann inkonpetans e neglizans. Ena boukou bann, mo krwar, bann o nivo bann diferan departman ki mwa, mo dir li, zot an koz direkteman. Mo pou vinn la. E mo pou dir zot osi, ena bann zafer ki'nn kasiet nou, ki depi lontan zot ti okouran. Linplikasion, kouma mo dir, premierman, de la National Coast Guard. Li grandman e lourdman inplike. Li larzman e lourdman inplike, kifer? Parski zot inn fayir a zot tas. Kan zot inn fayir a zot tas, ti bizin ena sanksion deza. Bann dimoun la, swa ti bizin transfer, swa zot ti bizin deyer under arrest. Mo vinn lor la, kifer? Kan enn bato pe rant dan mo delo teritoryal, mo bizin ena enn constant monitoring. Sirtou kan mo regard kot bato la inn pase, zot dir mwa bato la pe al Brezil. Si bato la pe al ver Brezil, li bizin pas normalman ver Cap de Bonne-Espérance. Ki vedir li ti bizin 10,000 to 15,000 nautical miles from shore. Donk, bato la ki vinn fer la? Eski kan bato la inn rant dan delo teritoryal morisien, zot inn fer enn swivi depi so 10,000 nautical miles ziska ki li'nn sorti andeor? Non, a mon avi. Deziem zafer, eski zot inn fer bann swivi radio, swivi istorik sa bato la avan ki li rek? Kot bato la sorti, ki pavion li ete, ki nasionalite so bann ekipaz? La osi non. Mo vinn lor la osi taler, mo dir zot kifer. Kan enn bato rant dan nou zonn kote sekirite nasional, kan li pe rantre, li pa pe respons, mo bizin kapav ena enn patrouy, enn patrouy ki dekole, ki al verifie. Mo pran enn exanp, Marcos, ankor enn kou mo'nn dir, li pa'nn fer pou naz dan lagon. Marcos inn fer pou opere dan delo azite. Se bann specialized unit ki'nn forme pou sa. Sinon ninport ki sitwayin kapav al fer li, rant dan Marcos, me pa bizin pran bann dimoun spesialize pou fer travay la. Donk, nek pran dimoun lor semin, bann ki pa pe travay, me fer zot ale. Li ti pli fasil. Akoz samem nou apel bann specialized unit avek bann administrative unit. Kifer? Parski zot bizin kapav travay dan bann sitiasion difisil, dan bann milie ostil. Me mintnan, si zot pa kapav travay dan bann milie ostil, kisannla ki responsab? Eski ena proper training? Kisannla ki verifie si ena adequate materials? Imazine si sa bato la, si enn bato de teroris ki ti pe rantre, ou si enn bann bato pirat lor la, ki ti pou ariv nou? Pou nou kapav pran enn pei an otaz, mo ena trwa zafer mo bizin pran. So kominikasion, so laeropor e so lepor. Me kan mo get kot sa bato la inn pase, kot li'nn eswe, mo krwar li a 10 minit de linite de Marcos, a laeropor, 10, 15 minit. Me an 10, 15 minit, e sa bann la, si ti bann teroris, hein, ki zot inn fini pran? Zot inn fini pran nou laeropor, zot inn fini pran enn de nou bann eleman meyer, bon, mo pa kone si mo kapav dir meyer ziska ler, par rapor a seki inn pase, an otaz. Me ki ti pou ariv nou? Dan sa aspe wrecking la, ena de parti ki bizin trete. Ena laspe sekirite interyer e laspe nofraz. Laspe sekirite interyer kot bann la inn lourdman fote, se ki pa'nn ena okenn intervansion. Kan enn bato inn rantre, zot pe vinn dir mwa bato la bat an pavion Panama. Ok, bien bon. Pa kapav fer nanye kan li'nn wreck. Me avan li'nn wreck, ki zot inn fer, hein? Eski zot inn al verifie li? Si demin lor la, olie sa kapitenn la, ti ena enn teroris lor la, enn ekip teroris, ki ti pou arive? Bann la fini rantre. Bann la fini anvayir partou. Lerla nou dir non, teroris inn rantre. Se linkonpetans a tou le nivo. Linkonpetans, malerezman, ti. Me zordi, linkonpetans pe touy nou ekosistem. Pe touy lavi nou bann ti dimoun, pe touy lavi bann peser, pe touy lavi bann plezansie, pe touy lavi tou dimoun. Zot pe touy dimoun direkteman, zot pe touy dimoun indirekteman. Kan nou pe get bien ankor, kan mo pe vini, mo pran protokol de lasekirite. Kan mo taler dir ena protokol. Me kan lasekirite, pena protokol o nivo lasekirite. Sekirite, li zame statik. Sekirite, li sanze sak segonn. E ou bizin kapav adapte ou a lasitiasion. Mo pa kapav met enn plan la, mo dir, get sa, mo pou marse, mo pou al drwat laba. Be si demin omilie la, mo trouv ena enn trou ladan, mo kontign adrwat, mo remarse, mo dir parski protokol la, mo mars drwat. Be si mo pa kapav adjust kan il s'agit de la sécurité intérieure, ki vedir mo'nn fayir dan seki mo pe fer. E la, pena dout lor la, ena enn bel fayit ki zot inn fer ladan. Parski mo bizin kapav adapte mwa sak sitiasion. Ankor enn kou, mo dir zot, now for the worst case, avan ki nou rant kote bato la inn eswe. Nou pran li dan sa kote sekirite la. Ki'nn fer pou bann la prevent bato la rantre? Ki zot inn fer, si zot inn desann? Zot pe dir, ok, elikopter bizin protokol pou li dekole. Be yer, kouma zot inn tir delwil yer? Pie ganja, zot trouve aswar enn pie ganja dan bwa. Sa pa bizin protokol, sa. Me sekirite, enn bato pe rantre, la bizin protokol. Fode nou aret kasiet deryer protokol, aret kasiet nou inkonpetans deryer protokol. Enn pwin, se tou. Enn lot zafer mo pou vini ar zot ofiramezir lor la. Aster, kisa ki port sa sapo la? Eski sa sinp gard ki ti la la? Ouswa sa responsab National Coast Guard la? Eski ziska ler inn interoze? Non. Eski sa kapitenn la inn arete? Non. Kifer? Kapitenn la ti bizin arete toutswit. E mo dir, kapitenn la bizin arete parski sa larout la, li pa sipoze fer sa larout la. Mo pou vini avek bann papie taler, avek bann dokiman ki zot pou gagne, mo pou montre zot kifer. Mo res touzour ladan. Aster, kouma mo dir sa, o nivo de la protokol, mo bizin ekout o nivo Panama. Bato la bat an pavion Panama. Be, si deza protokol o debi, ki verifikasion pa'nn respekte, mo pa kone kisannla ki lor la, e si mo kone sa pavion la vreman li la, eski sa dimoun ki lor la la, si bato la vreman li bat an sa pavion la, san ki mo al verifie dokiman la, san ki mo gagn bann prev? Me eski mo fie seki dimoun la pe dir mwa, kan mo pa gagn kominikasion lor enn bato? Mo ankor atann kan zot pou reponn? Non. E mo montre zot dan enn fason, taler, kouma sa rapor Panama la pou drop la, enn ti moman sinp. Mo pa pou prese ar li, nou pou vinn lor la. Kan enn bato rantre, li sou mo responsabilite, mo al verifie. Mo bizin kapav arezonn enn bato kan bizin arezonn li. Mo bizin kapav met enn bato, fer bann tir de somasion, aret li kan bizin aret li. Ok? Donk, sa li inportan. Li siper inportan pou mwa. Donk, si mo'nn fayir la, ki vedir mo'nn fayir partou. E, ena bann dokiman avek zot? Ok. Kan mo'nn vini avek Covid, zot kapav pran desizion toutswit. Dan enn zourne, boukou desizion zot pran. Me dan 14 zour, desizion pa kapav pran. Ki problem la ete? Nou ena santie naval Losean Indien. Nou ena Taylor Smith. Si mo'nn resi trouve ki sa bato la pa ti sipoze la, e si mo ankor atann so lekipaz salvage vini, mo al verifie ki ena lor la, ki vedir o debi, pa'nn gagn enn verifikasion ki ena lor sa bato la. E sa, se zot pli gro fot. Deziem zafer, kan mo pou vini, apre mo koz lor wrecking la ki'nn arive. Mo res touzour lor sa pwin la. Mersi. Ok. Donk, mo ena enn dokiman ki sorti, ki dir mwa bato la, li pa sipoze la. Parski li pa sipoze dan sa sirkwi la. Ok? Parski so long term inn fini. Ok? Mo pran enn lot ti zafer sinp ar zot. Sa bato la, so premie zafer, bann la dir li sorti Singapour. Me mwa, ransegnman ki mo ena, bato la, li sorti Lianyungang, an Sinn, harbour an Sinn. Li ti ankre lor por 174. Sa ransegnman ki mo ti ena. Sa, se ti so last port of call ofisiel. Me si zot dir mwa bato la ti al lor Singapour mintnan, be ki ti ena fer dan detrwa de Singapour? E si zot verifie bato la so last port of call, zot pe vini kot linn sorti. Eski zot verifie so istorik kot linn vini? Non. Parski zot ti bizin fini kone ki'nn arive. Mo pran enn lot zafer ankor, mo vini. Premie Minis inn vinn dir zedi, mo krwar so premie rankont, ki li ti gagne a Blue Bay, ki bato la inn krak enn sel plas. Li pe koz manti. Bato la ti krak de plas. Li ti krak lor so dek, avek li krak lor flan. So landime matin, mo ti lor delo, mo pe ponp delwil, mo trouv enn deziem krak ki ti dan le lagon, delwil pe sorti. Police Helicopter Squadron inn fer foto a 7 er dimatin. Tanto li vinn dir nou enn posibilite ki enn lot krak li existe, me parski peser, parski plonzer pankor al verifie. Me kifer plonzer bizin al verifie kan Police Helicopter Squadron fini donn twa foto la depi 7 er dimatin? Be kifer bizin vinn koz nou manti? Kan zot pe dir nou ena enn lot krak posibilite, sa zour la nou fini gagn trwa krak. Mo montre zot li. E dan zot rapor sa. Ale la, pou fer sirkil li, zot kapav get li avek bann dimoun, apre taler mo donn zot li. Le 7, le matin, ena trwa krak. Ok? Ena trwa krak lor sa bato la. Ena enn krak lao, ena enn krak sir le flan, ena enn krak lor starboard. Sa ti ena trwa krak a 7 er dimatin. Se la ki zot koumans azir an fonksion de seki ti ena. Donk, li enn mari problem. Nou problem se ki inn tarde pou azir e ena enn gro ka de neglizans ki'nn fer. Mintnan, kan sa bato la inn vini, ok? Kan sa bato la inn vini aster, ki zot inn fer pou prevenir li ariv la, kan inn ariv lor so wrecking? Ki zot inn prevenir li? Ok? Ki zot inn fer pou al fer enn assessment lor la? Nanye. Ti bizin fini fer enn premie assessment lor dokiman la. Ti bizin fini fer enn premie assessment lor bato la. Ti bizin al verifie bann marin la, zot idantite, sipa Litali, sipa ki ena, ki zot ti pe per, ti pe per COVID-19. Pe per mont lor bato, bizin les bann la res 7 zour an karantenn, tansion kontamine. Me an atandan zafer la, li ale. Non. Problem la inn koze la, e fay la, li la depi le debi. E sa, mwa, mo dir zot, ena enn gro ka de misconduct, enn mismanagement e neglizans ladan. Mo pou vinn lor zot ankor taler la. Le bato limem, bann la inn koumans enn salvage operation, ok, le 25. Get ki nou dir la, enn trik ki vreman damning pou le minis. Minister Kavy Ramano reported that the Mauritian Parliament on 28 that the vessel hull was intact, which would make it easier to refloat, but that a rupture hose had flooded the engine room. Bien bon. My minister, in the line of the National Oil Spilling Contingency Plan, has already established contact with the authorities in Réunion via the French Embassy. Be isi nou ena enn kapitenn ki dan lepor, kapitenn Barbeau, ki responsab contingency, oil spilling contingency plan dan lepor. Be kifer pa ti met kapitenn Barbeau an kontribision an atandan? Kifer nou bizin atann? Nou ena lexpertiz isi. Kifer nou atann tou sa letan la? Sa ki mo pa fouti konpran ziska ler. E sa se lagrann kestion. Zordi pa vinn dir mwa ki akoz nou atann akor Panama. Mo montre zot ankor enn kou lot dokiman par rapor a sa. Ok? Mo dir zot exakteman ki ena lor bato la, so report. Selon enn lartik an Angleter, ok? Mo dir zot la, boug la apel Adam Corbett. Selon Adam Corbett, get li dir mwa la, a Japanese bulker has grounded on a beach on the paradise island of Mauritius. The Washiko was heading to Brazil from the Far East the weekend when it hit Pointe d'Esny Beach, which is located near to a maritime park. AIS data, AIS se le Automatic Identification System. Data describe the vessel's current status as aground. Sa vedir li fini rantre la, li asek. The ship is owned by Japan, Nagashiki Kisen, and previously operated under the commercial control of Nippon Steel Shipping. But its long-term charter has now expired. Eski bann la inn al verifie sa? Be si so long term Chartered has expired. Be mo poz mwa lakestion, be ki li fer dan delo Moris? Si zot ti fer due diligence, zot ti bizin fini trouv bato la la. Akoz sa ki mo dir ena enn neglizans de le depar o nivo de lasekirite interyer. Enn zafer ti kapav prevenir si zot ti apply, e mo pran lexanp piracy rules. Zot ti pran sa, zot ti met an plas, se ti sinp, sa ti fini regle, zot ti fini arezonn bato la avan problem la li arive. Mo kontigne ki dir zot la. And the vessel is operating on the spot market. Ki vedir, li fer bann ti distans. Li pa sipoze fer bann long distans ziska Brezil. The ship owner was not immediately available for comment. Enn lartik date le 28, sa. According to brokers, the Wakashio typically operates on the dry bulk between Australia and Japan, and not on the Brazil to Far East. Yes. Be si zot fini verifie sa, si zot ti fer due diligence, zot pa ti pou trouv sa? Eski la, li pa enn gro ka de neglizans direk? Eski sa pa tom direkteman sou laresponsabilite di PMO, sou laresponsabilite de gard-kot, sou laresponsabilite de komiser de polis, sou laresponsabilite de minis de lanvironnman e de lapes? La, avek sa bout la, sa rapor ki pe dir mwa Panama pa gagn rantre la tonbe. Parski you should have considered this ship as a threat. Li nepli tenir larout. Le trik de Panama, li pran an konsiderasion kan li'nn wreck. Parski kifer, bann la dir ou, li parey absoliman sa. Kan loto fer aksidan, bann la dir ou get sa. Tan ki exper pa vini, ou pa met lame. Me li pa anpes mwa ouver laport la, loto la gete ki ena ladan. Li pa pe dir ou al fer manipilasion. Mo avoy enn lekip gete ki problem ki ena lor bato la san ki mo manipil kwa ki se swa ladan. Parski kouma enn lekip intervansion rantre, mo rant enn GoPro, enn kamera, mo rantre, mo ale. Due diligence pa'nn fer. E la, se enn gro ka de neglizans. PMO lourdman inplike. PMO lourdman angaze ladan. PMO lourdman responsab, mem so bann inzenier, mem so bann konseye ki'nn donn li konsey ladan, zot tou inplike la, d'une façon ou d'une autre, parski kifer, lasekirite nasional, lasekirite interyer, li tom sou PMO. Parski lapolis tom sou PMO, gard-kot tom sou PMO. Avek sa, kapitenn la ti bizin fini arete avek so bann manm lekipaz. Tou bann karne de bor, bann marin, ti bizin rantre, bizin kone kot sa bato la inn sorti, inn vini. Mintnan, kestion ki mo poze mwa, kisannla broker ladan? Ki non sa broker la? Ki non sa klian la? Mintnan, lot, avek ki instriman banker sa tranzaksion la inn fer? E mintnan, dan sa bato la, pena zis petrol, aparaman ena souf osi ladan, ena kapav ena bann prodwi ki pa sipoze dan nou delo. E nou bizin kapav al gete kone ki ena ladan. Zot bizin pa hide, pa kasiet deryer inkonpetans. Enn zafer inn arive, asime. Zot bizin asim li. Mo pou donn zot sa dokiman la taler, avan zot ale, zis zot kapav cross-check li. Mo pou vini. Mintnan, mo poz enn lot kestion aster ki mo pe vini. Kisannla ki pou al negosie, hein? Konpansasion. Ena de zafer zot bizin konpran. Kan enn shipwreck, nou apel insurance or ransom. Ki nou vinn rode ladan la? Kan mo pe dir ransom, demin mo kapav ouver enn negosiasion. Kot mo kapav negosie, mo fer sa, to donn mwa sa, to donn mwa sa. Ki vedir koripsion, tou mars ladan. Kisannla ki pou al negosie aster? E mwa, mo pou dir, se, si bizin fer konpansasion, se li vinn fer konpansasion. Ena bann bizin pourswiv sa konpagni la. Kisannla ki bizin sa kas la? Bizin kapav fer lezot kiksoz ladan. Se pa gouvernman ki bizin rant ladan kareman, bizin lasosiete sivil, bizin met case. E mwa, zordi mo pe dir li, mo pou met enn case o penal kont le PMO, mo pou met enn case o penal kont Minister de Lapes, mo pou met enn case o penal kont Minis de Lanvironnman, e mo pou met li bien o nivo sivil. E li pou al mem o nivo linternasional, parski lakonvansion Ramsar rant ladan, parski bann mangrov inn gagn bate. Donk, li pou al lwin sa zafer la. E kot tou sa bann zafer, nou demann tou bann inplikasion e kot zot bizin vinn rann kont devan pou sa bann zafer ki nou apel, ankor enn kou, mo dir la, neglizans. Pou mwa, se enn gro ka de neglizans ki'nn arive. Pir e sinp. Mintnan, mo prosenn etap, mo pou al lor enn procedural justice. Nou apel sa enn oil frontier procedural justice. Ki bann bato sipoze amenn la, ki li sipoze amenn dan so lakal, eski sa bann zafer la sipoze dan mo delo. Si ena ka de neglizans, mo pou pourswiv osi sa pei kot bato la inn sorti e kot klian la inn arive. Parski sa bato la pa sipoze dan delo Moris, sa. Avek sa papie la, avek sa comment la, ki li pa sipoze fer so long term transit, li pa sipoze dan nou delo, sa. Donk, la osi, ena plizier inplikasion ki pou vini. Ena plizier domaz ki nou pou fer. E mem mwa, mo demande azordi, mo demann ofisielman lademision di Premie Minis. Mo demann ofisielman lademision di minis de Lanvironnman. Ofisielman lademision di minis de Lapes. Mo demann ki ferm sa kapitenn la. E osi ki bizin interoz direkter National Coast Guard ladan. Zot inplikasion li lourdman angaze. E zot bizin kapav vinn reponn nou, zot bizin vinn kapav vinn reponn piblik. Parski kan nou pe get sa la, nou pe al lor enn problem sosial agrave. Nou ti deza enn problem sosial, me la vinn enn problem sosial agrave. Kas nepli ena, net pe pran prete. Me aster ki nou pou al fer ar sa la, kot nou pe arive sitiasion la? Mo bizin dig deep corporate liabilities. Mo pou bizin corporate social responsibility and environmental justice liabilities to plaintiff. Sa konpagni la, li bizin kapav pandan le 20 an a venir, enn parti so CSR fund, omwin 70 poursan, bizin kapav al pou tou sa bann dimoun ki'nn afekte la. Tou sa bann dimoun ki konserne la, depi so pli tipti, so peser, so plonzer, so plezantie, so ti biznes, bann mezon dot, tab dot, tou dimoun ki lor sa rezion la, bizin kapav gagn konpansasion pandan omwin 20 prosenn lane ki pe vini. E pou kapav zer sa, fode pa les zis gouvernman ki al fer negosiasion. Fode enn parti sivil osi ki ladan, parski se zot di sa. Parski zot ki afekte leplis, se pa gouvernman ki afekte leplis. Gouvernman inn fane, se pa le parti sivil ki bizin touzour soufer. E sa, nou bizin kapav sorti lor la. Moris, ankor enn kou, mo dir li, nou signater de la konvansion Ramsar, ki vedir le kote abita e tou seki apel wetland. Kan nou al get lor Rivier de Kreol, nou bann mangrov inn fini afekte avek sa. E nou pou amenn sa kes la o nivo internasional osi. Nou pou amenn li o nivo International Court of Justice and Protection of Environment. E sa, li pou al ziska laba. Broker bizin rann kont. Konpagni shipping bizin rann kont. PMO bizin rann kont. Minis Lanvironnman bizin rann kont. National Coast Guard bizin rann kont. E Minis Lapes bizin rann kont. Pena sorti de la sa. Parski zot inn fote e enn tor partaze de tou lemond. Mintnan, mo res enn zafer, mo res ankor bet ankor enn kou, mo dir, kifer sa kapitenn la pa ankor arete? Deziem zafer, zot transfer lekipaz, zot les karne debor andan, e zot, kan zot kone ena third party pe vinn lor bato la pou travay. Me ki kalite protokol sa? Mo ti kontan koz protokol. Me mo ti a voudre explik mwa sa protokol la, kouma apele sa la, hein? Net dir mwa enn kou. Inkonpetans? Ziska la osi pena nanye pou reflesi? Parski Moris, nou problem, nou, expert. Nou kasiet deryer exper. Me exper la, sa nou angaz exper la, hein? Demin, ou konstrir enn lakaz. Arsitek la mal fer enn plan. Kisa ki nou angaz arsitek la, hein? Si enn dimoun mor ladan, lakaz la pou kisa? Donk, pa vinn kasiet deryer kouma dir exper. Kan mo pe exper, main contractor se mwa. E mo ena mo par de responsabilite ladan. Pa vinn kasiet deryer exper. Petet zot exper dan kasiet kiksoz. Petet zot exper dan koz manti. Me omwin, vinn enn bon exper dan seki pe fer bon kiksoz. Nou pa kapav toukour, kouma dir, kasiet deryer bullshit, kasiet koumsa, met bann zafer deryer inkonpetans. Non, inn arete sa. Les dimoun ki bizin travay. Sa sitiasion la, se enn sitiasion nou pa ti bizin ariv la. Inn ariv la par neglizans, inn ariv la par inkonpetans. Li pir e sinp. E mem mo pou dir enn ti zafer, mo pou ekrir petet Linion Eropeenn. Mo pe travay lor enn kod legal lor la. ki Linion Eropeenn pa al donn kas gouvernman la. Parski nou soupsonn gouvernman de neglizans dan sa kes la. Si mo pe amenn gouvernman lakour, mo pa kapav compensate gouvernman. Bizin compensate sitwayin e bann dimoun ki inn afekte an premie, parski se bann la bann viktim direk dan sa kes la. Donk, sa se bann etap ki nou pe pran e avek lekel mo pe vini dan le zour a venir. Mo plint li pou dirize kont bann institution, mo dir li la, against institution and ministers to Environmental Tribunal under the Environmental Law of Mauritius for government irresponsibility, failing to respond to oil spilling. Government is liable to prosecution for negligence. Li kontan servi sa mo la, li nuisance. Mo met li ladan la, nuisance. Trespass and property of plaintiff. Fishermen, farmers, hotels, entrepreneurs, skipper and others. E osi, kouma mo dir zot ladan, mo pou met gouvernman de sa de por kot li pe ale la. Last port of call and destination. Zot ti bizin asire ki ena sa osi li ladan. Parski kan mo pe al livre, sa klian ki inn aste sa la osi, li an tor, li ti bizin verifie osi. Sa gouvernman ki dan sa por kot li ti ete la, ki donn fe ver, si bato la pa ti sipoze fer sa, kot li ti pe ale. Donk, responsabilite la pa res zis la sa. Responsabilite li, li larz. Mo kestion, ankor enn kou, li sinp. Eski sa bato la, li ti sipoze isi? Eski kontrol inn fer kouma bizin? Eski nou finn apply nou anti-piracy rules? Eski nou apply nou BMP 4? Mo krwar bann gard kot pou kone ki mo pe dir. Ok? Eski nou apply li pou prevent sa threat la avan, mo pe koz enn threat avan li al wreck? Parski kan li'nn rantre, si mo ti fer enn due diligence, mo ti bizin kapav trouve ki ena lor la, mo ti bizin aret zot bato la, mem o nivo 5. Ena enn zafer ki nou dir, mo explik zot an term teknik. De bato, li pa sipoze close, pre, pre. De bato, li bizin at least 5 nautical miles from each other. Be si enn bato bizin 5 nautical miles from each other, be si enn kargo koumsa pe rantre, li a 2 kilomet ar mwa, ki mo fer, mo get li e mo rantre? Mo pa fer nanye. Be ankor enn kou mo dir, laneglizans, linkonpetans, li lourdman angaze ladan. Mwa, mo demann ankor enn kou, bizin aret sa kapitenn la avek so lekipaz. Bizin pran tou bann book, bann marin, parski mo bizin konn ki itinerer inn fer. Mo bizin kone ki li vinn fer la offshore. Eski ti ena enn mitinri? Eski ti ena enn lot zafer ki pase ladan? Se bann zafer zot ti bizin fini kone ki arive. Mo pou terminn la par la, parski mo ena bann lezot dokiman ki pou vini pli tar apre, mo pou bann lezot, parski ena, ofiramezier, kouma mo pe lev sa la, o nivo internasional osi, mo pe gagn bann lezot ransegnman pou rantre. Mo pou zot updated, petet dan sak 2 zour, 3 zour, ki nou bann step nou pou fer. Zot ena kik kestion antretan, it's most welcome. So, tu as bann dokiman avek bann lezot dokiman? Pou soz. Ah, ok, tu as déjà donné. Ok, c'est bon. Pardon? Non. Navir la, li ti ena 3800 tonn ladan, kiksoz. Non, non. Sa dir ou sa? Sa ki dir ou sa? Be sa ki vinn prouv sa ki ena, ki zis pou sa la, ki pena nanye ladan. Kan ou pran sa kantite fuel la, mo pran enn exanp sinp, bato la kas an de. Ok? Me sa kantite delwil ki'nn sorti la, 400 soz la, pou ki ti ete sa? Ki ti dan lakal la? Ah, be sa lot kantite de 3800 tonn la ankor ki fer? Ou pran enn kargo, sorti Lasinn, ou sorti Singapour, li al Brezil vid. Sa deplasman ki ou pou fer la, li pou kout ou plis ki ou kargo pou retourne. An term de fuel. Sirtou si ou pe roul al, sirtou si bato la pe al lor 11 nautical, 11 nœuds. Ki vedir ou bril boukou karbiran. Normalman, bato pa al vit mem, sa. Non, anfet, bato, so ideal, se ant 8 a 11 nautical miles. Parski ki fer, se la kot zot kote safe. Kan nou roul mwins, li les nou, kouma dir, avek bann akt de piratri, kouma dir, nou plis, kouma mo dir sa? Nou plis, bann la plis apt atak enn bato ki roul lantman, ki enn bato ki al ase vit. Ok, donk, ki vedir ant 7 a 11 nautical miles, ant 7 a 11 nœuds, se lavites ideal. Non, mo dir enn ki normalman li kapav fer enn pasaz a vid, apre li pran marsandiz. Me samem ki nou bizin kone ki fer inn ale. Ou sorti, mo pran lexanp, ou sorti Lasinn isi, ou al Brezil lot kote. Vit, be omwin ki pe negosie enn zafer lor la, be mwa laba ki mo pe al fer. Kan mo long term soz inn fini, inn expire. Mo pa sipoze travers sa kantite la. Mo sipoze kapav pe bouze enn ti distans modere. Si ti pas par Pasifik, pa pli pre, non? Ou mem inn dir li, ou pas par Panama Canal. Ou... La pa kapav, li pena lazoz pou pas Panama, ni Kanal de Suez. Ale, mo vinn ladan. Si nou pran sa parkour par isi la, sa direksion ki li pran la, mo ena enn direksion, zot get rapor, dernie rapor satelit, ki bann la ti tire, li pe vinn direk lor Moris. Be, montre mwa kot soz ete la, hein. Mwa, mo rod konpran kot pou pase pou ale, mwa pe konpran. Ale, nou dir, sa ti bout bann de sab la, pa trouve, me enn bel lil Moris koumsa, enn bel lakot koumsa, si li pa trouve. Ankor enn kou, mo dir zot, si li pran sa direksion la, pou al, li bizin pas par Cap d'Espérance. Si ou pas par Cap d'Espérance, sa bato la, li bizin ant 10 a 15,000 nautical miles away from shore. Pou li kapav pran bon direksion al lor Cap d'Espérance, apre li monte. Ou panse li pe vinn kraze oubien li pe vinn depoz kiksoz Moris? Mwa, mo pou pourswiv lakonpani pou enn nofraz ki vinn volonter. Zot pou bizin vinn prouv mwa, zot, ki sa pa ti dan zot ka. Ok? Gouvernman pou bizin vinn montre mwa li ki pena neglizans ladan. Nou pou al met, nou pou met sa lor volunteer wrecking. Vinn montre mwa ki zot pa ti dan lintansion kraze. Dan sa dokiman la, ki pou donn nou, dir li, vessel was in ballast tank. Savedir ballast tank, savedir ena delo dan... Non, savedir pou, anfet, seki finn arive, mo pran lexanp, si bato la, enn delo inn ranpli enn kote, mo stabilize, mo kapav plin mo rear ballast. Me savedir pa ti ena marsandiz dan sa bann kare ki ena pou met marsandiz la. Parski bann braklie ti vinn Moris pou pran disi. Vwala, definitivman. Se pou sa ki mo'nn donn zot li. Anfet, se enn rapor ki mo'nn gagne depi bann dimoun ki ena moka, e bann rapor la pa mwa, hein, bann rapor la sorti depi intern mem. Teknikman, pou fer boukou vwayaz lor bato, bann rezon profesionel, kan ou mont enn bato a rezon militerman, setadir an kestion de sekirite, ki bann protokol, bon, ki servi, ki bann lalwa ki servi? Bon, la, mo al lor International Code of Conduct, ok? For maritime laws. Mo premie zafer ki mo bizin fer, mo kontakte radio la within 5 nautical miles. Ok? Si radio la, bato la pa reponn, mo bizin kapav fer enn tir de somasion. Parski mo pa kone ki kapav arive, mo des pena response. Si mo pena tir de somasion, mo bizin kapav fer enn detasman, ale dekole, ale. E dan sa ka la, nanye pa'nn fer. Se pou sa ki mo dir, kote neglizans li la, e laresponsabilite di PMO, li lourdman angaze ladan, parski lasekirite interyer tom sou so minister. Ou finn dir osi ki ou pas, ou pe fer boukou case, setadir enn dizenn, kinzenn de case, se enn konba, non? Non, mo... Bruno Lorette ena zepol pou sa nouvo konba. E se enn nouvo konba de Bruno Lorette. Ou kone, Bruno Lorette, bann la get mwa, mo touzour krwar dan long konba. Zame mo kontan kiksoz ki fasil. Sinon, zame mo ti fer seki mo pe fer. Ok? Kan ou lager pou enn koz, mo pa get konba la longman. Mo pran li step by step avek bann realite de toulezour. Pli enn konba long, li erintan, wi, me mo pou tenir li ziska lwin, ziska li bizin ale. E osi, mo pou dir zot enn zafer, deyer, mo pran lexanp, mintnan, mo vinn mo sekirite personel, bann zafer ki mo pe fer, hein. Enn toultan mo dir, mo pa per pou mor, mwa. Mo mars avek lamor, mo kotwaye lamor toulezour. Lamor, se mo partner de rout. Met sa bien dan zot latet. Mo ne pou mor. Sel zafer mo pa kone, Me dan ki sirkonstans? Me mo kone zot pe rod enn fason osi pou fer mwa aret koze. Petet enn insitasion, sepa laviolans ou whatever, zot kapav fer. Zame mo'nn fer enn insitasion. Sa li bien kler e net dan zot latet. Mo bann post lor Facebook, ok, mo met bann post ki reel. Me la mo poz mwa enn kestion. Si demin, bannla anvi aret mwa pou enn post, me zot bizin kapav prepare osi pou aret Premie Minis la, parski li koz manti defwa. Donk, lezour zot vinn aret mwa, be prepar zot pou aret osi Premie Minis. Parski si enn Premie Minis ki kapav koz manti a 1.3 milion dimoun, be kot nou pe ale? Be personn pa trouve. CCID pa trouve. E dokiman la zot ena dan zot lame, ha. Rapor la, mo kapav mansionn rapor la, se enn rapor nimero 26 sa. Ok, ki'nn issue, e ki zot dimoun mem inn donn mwa depi lao, parski zot kone mo konba ki mo pe fer, se enn konba net. E zot dir mwa, e dimoun la dir mwa tou, dir mwa to konba ki to pe fer, enn konba ki to pe fer, enn konba ki net, ki zis. Me malerezman, pa tou dimoun pe trouv sa konba la bon, zot met baton dan to larout, al enn dosie pou to kapav twa, al sekir twa. E bann dosie la, mo avoy li mem Al Jazeera, hein, mo fer zot konpran. Mo bann dosie pa zis la, hein, bann dosie ki mo ena, tou bann dosie sekir sa. Al Jazeera, BBC, bann dimoun ki mo'nn kotwaye inpe partou. Ok? Ena bann avoka, tou dimoun ena. Demin, ariv mwa enn lot problem, mo dir enn exanp, kan trouv mwa inn fini enn lavabo. Li pa enn problem pou mwa. Me selman, si avoy 10 dimoun, mo pou amenn wit ar mwa, ena de mo pou kite pou rakont zistwar la, kouma sa wit la inn pase. Sa, li koumsa. Mo expect sa, li pa enn problem pou mwa. Mwa, mo dir zot, tou seki zot kapav fer mwa, mo retir li, mo kapav fer zot parey. Parski kifer, sa se mo mond sa. Mo'nn evolie ladan. Le konba, mars avek lamor. E la, mo pou dir li, mo pran enn mo ki petet de nou ex-Premie Minis, mo avoy li bien o nivo di PMO, mem o nivo di gouvernman e ninport ki gouvernman ki vini. Là où j'ai marché, peut-être vous n'aurez même pas pu pisser ou chier. Donk, mo pa per nanye, mo pa per lamor, mo pou lager pou enn koz, mo pou lager pou laverite, mo pou lager pou seki zis. Vwala. Ou dir ki ou pe fer apel a bann instans internasional, ou pe denons se malversasion gouvernman? Mo pe denons tou seki apel inzistis. Mo pe denons tou seki ariv kan mo trouv bann manipilasion. Parski kan nou pe get tou seki pe arive, mo fini montre zot deza le depar pe kasiet boukou kiksoz. Kifer bann la pas sa bann lalwa la, hein? Zot pas sa bann lalwa kifer par rapor a mwa? Ant gime. Kisannla dimoun ki met bann foto la, hein? Se mwa ki ti met sa, bann video la. Mwa ki met video. Mwa ki al dan lekip ki inn fer premie, retir premie kargezon delwil, 2.8 tonn. Mwa ki ti ladan. Landime, letan PHS pe fer foto. Mwa ki ti dan bato anba pe fer foto, me se mwa, swadizan, se pa trouv mwa, me mwa, mo trouv zot, mo fer foto mwa osi. Deziem, letan trwaziem krak la arive, mo ti fini inform zot ki ena trwaziem krak ladan. Me kan bann la ti vinn, dir, non, pena, posib. Me pa zwe ar nou, nou pa kouyon, nou pa inbesil. Alepok la, inn fini, hein. Ou dir sa, koz la, ti fer tir de somasion. Wi. Me zot ena kanon. Zot ena tire. Ankor enn kou, mo dir ou, si ou pe trouv sa, be, ki nou pou fer, hein? Se bann zafer ki bizin fer. Me, ale, ou dir mwa zafer tande, me protokol kote, hein. Ou kone enn zafer ki Moris nou for, nou mari for lor fer drill, nou. Lor drill, mama, dir ou extra. Ou gagn meday dor, award. Award. Me, mo pran exanp, hein, tou dernieman, zot pa ti fer drill, bato pe kase, sepa ki zafer dan lepor, avion pe kraze, crash. Pa ti amenn bann bel, bel bouye, bann bel flote, pe fer zoli, pe montre. Me kan koumans gagn oil spilling, bann bouye la kot ti ete, hein? Seki mo'nn viv lor delo, mo dir zot, li inpansab. Ou'nn trouv gard-kot tase lor koray, ou pe bizin pous argal lor lamer. Kouma mo'nn dir sa so gramatin, tanto Premie Minis la atas lor ban disab la avek so gard-kot. Me a ki pwin nou inkonpetans ete? A ki pwin? Nou bizin koumans met the right person at the right place. Nou bizin koumans aret pran dimoun par backing, net met dan enn pos. Enn ti zafer sinp. Ou trouv enn dimoun ki pe lir enn radar, li vinn dir ou, mo trouv enn triyang zonn, enn triyang pe deplase. Me mo pa kone ki ete sa, be ki boug la inn fou deryer radar la? Be si enn boug pe vinn dir sa la, be kisa ki responsab de sa? Mwa? Zot, sa bann SDF ki lor sime la, bann skwater ki lakaz inn kraze la ki responsab sa? Nou bizin kapav sitie responsabilite. Sak dimoun ladan bizin asim so responsabilite kan li'nn fote pou neglizans, zot bizin fer li. E kouma mo dir zot, konba la, kouma inn dir enn long konba, e mo fer konba la ziska fini, parski mo touzour krwar dan koz, mwa. Ankor enn kou, mo dir, mo pa kikenn ki dimoun pou aste mwa, pou vann mwa. Li pa mwa, mwa. Si bizin mor lor koltar, si bizin mor lor sime, mo pare, mwa. Pou mwa, li pa enn problem, mwa. Parski nou vinn o mond pou mourir. Se lasel sertitid ki nou ena dan lavi, sa. Me selman nou pa kone kan e dan ki sirkonstans. Zordi mo kapav dir mo la, demin mo pa kone kot mo pou ete. Zordi mo kapav dir mo pe travay zournalis, demin mo pa kone ki mo pou fer. Zordi mo kapav ena enn sato, demin mo kapav lor koltar, mo kapav retrouv mwa SDF. Me par kont, sel sertitid kouma mo ne, mo kone mo pou mor. E dan ki sirkonstans, mo pa kone, me sel realite ki mo kone, mo sir. Li koumsa. Eski bizin vwar le rol di National Disaster Risk Management, parski se enn national disaster e ena eleman de risk? Non, be bann enn disaster zot mem. Zot deza enn disaster zot mem. Me bizin, tousala bizin tire. Mo dir ou enn zafer. Mo poz enn sinp kestion, konbien dimoun terin ena dan National Disaster Committee la, hein? Moris, dan tou nou bann komite teknik, ou gagn boukou dimoun administratif ki ladan, anplas dimoun ki lor terin. Ou gagn trwa kar bann dimoun PPS, biro, ou gagn sipa asistan sekreter, me sa bann dimoun ki lor terin la ki pe fer. Be la mo ti met enn sou, kan mo ti dir zot gardkot inn kal, be kifer zordi inn trouv bizin pran 66 peser pou amene? Kifer zot per tonbe, ena 66 bato tas lor koray ankor. Parski peser li konn lapas, li konn tir rando, li konn mare. Me sa bann dimoun la bizin kapav travay ar zot. Zot bizin aret met sa kote ego, ki zot krwar zot siperyer la. Ki zot krwar kouma si zot konn tou, zot bizin arete sa. Parski bann dimoun ki lor terin ki konn kiksoz. Bann dimoun dan biro, wi, a enn sertin nivo, pou fer kiksoz bouze. Me sa bann dimoun ki lor terin la, se zot ki konn kiksoz. Zordi mem pibliye enn lartik pou dir ki nou delo crowded e tou sort kalite ship. Ou panse sa neglizans sa vinn zisteman dife ki nou pa kapav atann ki ship pe pese dan lagon? Non, ena enn de zafer, mo pran enn exanp. Ena enn zafer ki nou apel le rail maritime. Nou bizin koumans aplik le rail maritime. Ki vinn, nou bizin ena bann kouran dlo, nou ena bann delo ki bann tip de bato kapav sirkile, kapav pase. Mo pran exanp, bann kargo ki fer sertin larout, li bizin fer tel zafer, bann plezantie fer tel zafer, bann bato krwazier fer tel trik. Me ena pei koumans fer, kouma Sesel fer li. Me kifer nou pa kapav fer nou separasion, bann tip de kargo ki pe sirkile? Sa bann zafer ki bizin vini, me selman le problem pou fer sa. Fode ou ena dimoun ki konn, ki metriz sa size la, ki konn sa. Se sa le problem. Akoz sa, toultan mo pe vini ki ena enn problem d'inkonpetans a Moris. Me sa larout ki zot pe servi, se bann larout depi bann bato a vwal. Bann bato a vwal ti pe pas. Be zisteman. Be zisteman, me kan mo gagn enn bato 300 met, mo fer li pas la. Mem si zot dir mwa ena enn innocent passage, me kanmem, fode mwa les soz bouze. Li absoliman seki ou pe dir mwa la, li parey kouma ena standing orders lapolis, ki dat depi sipa 1970, sipa li parey kouma nou ena bann kod o nivo legal, ki dat depi lane, sipa 70, la nou ariv an 2020. Nou bizin kapav koumans bouz avek nou bann zafer. Aktivite maritim inn ogmante, le risk, li la. Mo poz enn lot kestion. Ki bidze gardkot, hein, toulezan? Tann dir bel, bel milion. Siper. Pe aste bato, pe aste avion. Me nou pe dir Moris, nou anvi fer li vinn enn maritime hub. Non bel. Mari. Me si mo fer enn maritime hub, mo pe anvi fer refueling bann bato anmer. Enn bato vinn la, mo pa kapav fer so oil spilling contingency plan marse. Me imazine sa ti ariv dan lepor la, ki ti pou arive? Pran mem sitiasion, fer koumadir letan mo remonte, sa inn aret lor Baie des Dames. Eski zot ti pou atann salvage vini pou al mont lor la? Lakestion res poze. Baze lor lexpertiz, ki nou bizin atann de Wakashio, eski Wakashio, mo donn li 2 zour ou 3 zour, ena enn gran posibilite li kas an trwa. Mo ti deza dir bato la pou kase, li kas enn parti. E si mo donn li enn 2, 3 zour ankor, ena enn for posibilite li kapav kas an de ou trwa mem. E mo krwar, si mo pa tronpe, a 80% ou 85% li pre pou sinn an de. Yer Premie Minis inn dir, ena enn tug inn atas enn lakord ou enn national. Non, enn hug, parski zis tansion li detase pou sa, pou li retenir, pou li pa al fret li ankor kont bann koray, li kapav andomaze, li kas li. Savedir kouma li detase, kouma enn santie detase, kapav tir li. Me kan li tir li aster, li depan ki konpartiman pe kase. Parski kan bato la inn vini, inn fini tord a linteryer. Kan mo trouv enn lakok, inn ouver a lexteryer, ki vedir fo so striktir interyer inn tourn. Kan striktir interyer inn fini detourne, inn fini, kouma dir, deforme, li kapav kase a ninport kel pwin kot presion ete. E aster pli lamer monte, pli ena presion anba, pli li vasiye, pli li tape, be li vini. Donk, laparti la pli danzere, se le chateau, se sa mo servi dan lamarinn kouma le chateau la. Pardon, tu peux répéter ? Se laparti aryer la. Wi, wi. Non, ofet, sa ki'nn arive, kan bann la vinn dir nou ki bato la pa'nn koule, bato la pe repoze. Bato la inn fini koule, li. Me parski sa profonder kot lapoup la inn asize, li pa kapav plis ki sa. Akoz sa, li pa pou koul net. Parski li fini, ban disab la inn asiz lor la. Li pa pou koul plis, si. Me sa kan nou get so devan, li an sispansion. Me avek vag tape, me otomatikman, li pou krak. Kan ou get sa bato la, kan ou trouv li krak leflan, li krak lao. Li fini enn indikasion ki bato la, le risk ouver lot kote, li bien prezan parski li fini tourn li. Enn moman done, presion vini, li pou ouver. Kan ou dir ki bato la pou krake, eski ou pe sou-antann ki le MV Wakashio pa pou kit lezosean Morisien zame? Ki bann la pou petet koule enn tipe pli devan? Li pou vinn pran so pou pwason. Me selman pou zot fer, fode kapav fini tir li osi, netway li, tir tou seki ena ladan. Me mo pa swete, mo swete se ki zis zot fini ponp tou sa delwil ki ena avan la, avan li rek. Parski sinon la, nou deza dan, mo pa kone sinon apre, onetman, mo dir. 2 zour pou sa 3000 tonn delwil ladan. Si nou ekout to lexperyans. Nou ena fasilman enn 2 zour ankor. Me selman tou depan le nomb defektif, le nomb de, o nivo bann lapon, bann sistem mo met lor la. Donk, li relatif. E si nou pa reysi, worst case scenario, se kwa? Worst case scenario, se ki li sinn an de, nou kapav ena minimum 1000 tonn metrik delwil dou dan delo ankor. Se pa ki reste. Sa se worst case scenario. Me mo, kouma mo dir ankor enn kou, mo swete ki antan ki patriot ki pa ariv la, parski la nou ase soufer, la. Kot nou arive la, la, la. Zot kone ki domaz ladan? Kan nou get Morisien, sa se enn bel leson ki bann sitwayin morisien done sa. Get sa kalite debrouyardiz ki'nn fer la, get sa bann boudin la, kouma inn retenir tou sa la. Get sa gro travay ki bann, kouma Eco-Sud, Rezistans Alternativ, ki tou sa bann sitwayin avek, mo kone boukou bann lezot group ankor, hein, ki pe fer li, selman mo plis pros ar sa de la, mo trouv li, se pou sa mo dir sa, me ena boukou, boukou organizasion ki pe donn koudme. Ena boukou bann dimoun skipper dan landrwa ki pe vini. Me tou dimoun pe met kontribision. Yer, dan mo get sa dimoun ki lor waterfront la. Be, letan mo poz mwa kestion, be sa bann dimoun gouvernman la kot ete, hein? E mete wi. Me ki zot pe fer? Ena amenn zot par isi, pi zot pe travay, bann travay leze, ena vinn fer piknik, plis osi. Me li inportan, li inportan ki nou met bann zafer. Sa bann zafer, sitiasion ki'nn arive la, la. Morisien se enn ras ki mari solider pou kiksoz sa. Kan nou pas par de sitiasion ki nou vinn ar COVID-19, nou get sa sitiasion la, la, la. Mo ena lespwar ki enn nouvo Morisianis pe ne. Kan mo get tou dimoun lame dan lame pe fer travay la marse, parski nou pe get enn sel zafer la, nou, se nou pei. E se sa ki le pli inportan la. Donk, ou pe dir pena sa 3000 tonn la? Non, zot inn tir enn parti, alor sa vedir pena 3800 tonn ladan. Wi. Non, sa vedir li ena enn kargo, dapre ou? Wi. Li ena enn kargo, li pa vid. Li pa vid. E so petrol la, se pa zis pou so karbiran. Non, mo pa dir li pa zis pou so karbiran. Kestion ki mo poz mwa, mwa, si li pe al avek sa kantite la, la, ki pe al fer avek sa? Eski li pe al livre? Ou si pou servi tou? Personn pa kone. Akoz sa mo dir, mo bizin kone si enn broker inn fer sa, e ki sa broker ki'nn fer la, e ki klian ki ena ladan. Parski, ankor enn kou, mo dir zot, o nivo Panama, seki zot dwa konpran, ena boukou konpagni offshore. Ena boukou ki nou apel de sosiete anonim, kot boukou kas pase, boukou kas sirkile. E kan mo trouv tou sa la, donn mwa indikasion ki ena boukou zafer traverse. Inn evok boukou le plan Colmar. Sa mem ki... Non, sa bann la deklanse, definitivman. Eski ti ena de sa, kan ki ena vreman enn bato pou bon? Non, get, ankor enn kou, mo dir zot, kan il s'agit de la sécurité, rien n'est statique. La sécurité est évolutif, ki vedir nou bizin kapav get sa bann zafer la kontinielman kan il s'agit de la sécurité. Ce qui est valide dans la sécurité aujourd'hui n'est plus valide pour l'heure qui vient après. Nou bizin kapav treat everything as new. Nou bizin kapav revwar le soz diferaman. Nou bizin kapav touzour reevalye. Nou reevalye, nou fer enn assessment, nou met enn correction point, nou bouse. Si it's still alright, ok. Me si nou trouve ki manier li nepli valid, nou bouze, nou pas a autre chose. Me se seki manke, se seki bizin fer. Eski ti bizin fer apartir le moman oubien bann konstate ki bato la ti nepli dan sa premie pozision la, ki ti koni, me li ti deza an paralel avek... Mo pou dir zot enn zafer. Sa bato la, li probableman inn bouze depi ant 300 met a 500 met depi so pwin dankostaz inisial. Aster letan inn desann bato la, mazine sa kantite ros ki inn ramase la, sa tape la, bann koray ki inn andomaze. Enn moman, zot ti trouv enn zafer blan deryer, me kifer petet inn bouze, inn kraz bann koray, tousala kapav vini. Me parski bato la pa'nn res an plas, si. Bato la inn bouze. Aster bato la inn bouze, kestion ki mo'nn poz mwa, eski bato la inn bouze par limem, ouswa zot inn esey tir bato la, bato la inn deplase ki inn ariv laba? Sa se enn lot kestion. Avan ki sa bann lezot tug la vini. Me mwa, mo pe dir, se, mo pa'nn trouv li. Se enn kestion ki mo pe poze, eski sa kapav inn arive? Me ti bizin demann, deklans inpe bann lapel internasional, Lafrans, la, Non. Deklans apartir de se moman, parski le risk li koupe, li agrandi. Non, mo pran enn exanp sinp. La, se ki nou vinn dan laprevansion. Kan mo trouv bato la inn kase, ship inn wreck. Be, ki mo premie reaksion? Mo trouve, eski mo kone, be, kifer aster vinn dir mwa, mo pa ekipe pou sa? Me eski zot pa ti kone, zot pa ekipe pou, an ka ena enn problem sa lanvergir la avan? Be, si zot okouran ki zot pa ase ekipe pou sa, kan bato la finn al lor la, pa pe kapav tire, bizin les bato la 14 zour la. Me zot ti bizin fini pran enn manier prevantif, met enn lekip an stand-by, o ka ou. Mo pa atann problem la arive, lerla mo refer enn apel. Kan ou sarze de lasekirite interyer, ou bizin kapav proactive and reactive at the same time. Se sa lasekirite. Lasekirite, se pa koumsi nou reazir apre. Mo bizin kapav antisipe e fer li anmemtan. Savedir, se pou sa mo dir lasekirite, li pa statik, li evolitif, a sak minit, a sak segonn, li bouze. Further question? Sir? Sir? Good. Mersi boukou. Si nou gagn sa dokiman, mo ti ena tou bann dokiman, mo